Na soe bi biaya, na soe jaga, na soe peubuet-buet, bék galak that, yoh gohlom na hak tanggong beuet, buet galak tapeubuet-buet. Antée ka watée peubuet-buet, ka peubuet-buet man ko. Teungoh na soe peubuet-buet, galak woe gampông, peubuet, jak peubuet, jak bantu mak sa dua buleuen seumula. Teuhai seungkira kon tawoe geutanyoe hana payah bantu geutanyoe. Ék peupah lé nangko. Keupeue kawoe, lé bantu droe mak nyan bék sidroe seumula nangko. Teutapi bék nyan pike lé nangko. Pakon bék nyan pike? Na soe pike, na soe, na soe, na soe, na soe nangko. Teungoh mantong ék geubi baya, bék teungoh beuet bah lôn pré teungoh nyang keureuja lé meudua thon, nyan takisa lom bak beuet. Na soe bi péng nangko. Ini dengan karena yang demikian, pusatkan pikiran, pusatkan waktu dengan teungoh watée senggang. نحمدك يا ذا الجلال والإكرام، ونصلي ونسلم على سيدنا محمد سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم التمام. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Selesai puja syukur kita serahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Berikut jih selawat dan salam mari pula kita sampaikan kehadiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para al dan sahabat sekalian. Yang geutanyoe hormati dan geutanyoe muliakan, Umi sebagai pimpinan dan sebagai adalah polisi rohani yang geutanyoe muliakan, gurée-gurée Ridwan sebagai yang membantu dan menjaga daripada kegiatan yang terhormat dan yang lôn sayangi, seluruh talabah dan bandum-bandum jamaah yang pada malam nyoe merupakan malam terakhir perpisahan tahunan dengan sebab berhadapan baik di buleuen nyang ka likot siga selang dengan Ramadan dan juga masa nyoe berhadapan dengan uroe nyang kedua daripada uroe besar Islam, yaitu melalui Idul Adha. Aneuk kamoe sekalian, Allah menjadikan makhluknya dua macam. Nyang saboh macam neupeugah lé Allah makhluk yang sifatnya hissi. Dan nyang saboh macam makhluk nyang neupeugah sifat jih maknawi. Nyang toh nyang geukheun makhluk hissi nyang jeuet keu nikmat bagi manusia, dan nyang toh pula adalah makhluk maknawi juga nyang jeuet keu rahmat dan nikmat bagi manusia. Lalu karena dua macam makhluk yang dicipta lé Tuhan, ban dua-dua nyan untuk kemanfaatan dan kemaslahatan, bahkan untuk kemuliaan manusia, maka bukan hanya Allah menjadikan sesuatu, lalu harus manusia itu adalah menempuhnya untuk mencari kemanfaatan dan kemaslahatan. Tetapi Allah Subhanahu wa Taala menjadikan alat tempuh. Neupeugét lé Allah Taala jalur untuk troh keu dua barang mulia. Untuk troh memahami nikmat Allah, makhluk Allah yang hissi, dan untuk troh memahami nikmat Allah yang sifat jih maknawi. Mungkin kadang-kadang kureueng troh, insya Allah untuk troh. Nikmat Allah nyang hissi neupeugét keindahan alam nyang lagée nyoe takalon. Sejumlah dubnan le alam nyang neupeugét lé Tuhan hana meusaboh pih nyang sama bentuk, nyang sama rasa, nyang sama kira-kira jih model. Lalu kemudian untuk menikmati benda isi. Ka neupeugét lé Allah Taala warna. Neupeugét lé Allah Taala suara. Neupeugét lé Allah Taala rasa. Umpama nyoe. Na saboh benda na warna, indah that warna. Na saboh benda indah that rasa. Na saboh benda indah that adalah suara. Lalu keindahan nikmat Tuhan yang sifatnya suara, keindahan nikmat Allah yang sifat jih rasa, keindahan nikmat Allah yang sifat jih rupa, hana mungkin tercapai dan terasai keindahan nyang macam nyoe, meunyoe bak geutanyoe hana neupeugét lé Allah Taala alat untuk merasai dan menikmati lhée macam. Oleh karena demikian, warna nyang indah untuk barô geutanyoe puas beuteuteumé kiban keindahan warna. Suara nyang merdu barô puas geutanyoe beuteuteumé deungoe kiban keumerduannya suara. Demikian pula yang menyangkut dengan rasa yang paling mamèh kiban beuteuteumé nikmati rasa jih nyang gét. Semuanya adalah Allah menyimpan dalam tubuh manusia. Neupeugét mata lé Allah Taala untuk menikmati keindahan makhluk laén nyang sifat jih adalah bil basar. Warna nyang gét, potongan nyang gét, beuntuk nyang gét, han beupuah tateumé gét meunyoe mata hana. Neupeugét lé Allah Taala benda sép gét, ngon ngieng hana. Nyoe hana keupuasan. Lalu na suara nyang paleng gét, suara nyanyian, suara ticém, suara nyoe, suara jih. Itu satu memang kepuasan bagi manusia. Tadeungoe suara ticém beungoh meunoe, ticém jih meudeh, suara nyoe meunoe, suara ureuëng laén lagée jih. Kepuasan suara-suara tersebut hana mungkin akan dinikmati dengan hana neupeugét lé Allah Taala teumpat meudeungoe teulinga. Membuat Allah teulinga. Lalu kemudian rasa nyang indah, buah-buahan nyoe meunoe rasa, boh kayèe laén lagée jih rasa, boh kayèe laén lagée jih rasa. Lalu Allah Taala menyincapkan dan menyimpan bak tuboh alat merasa, na nyium lidah, dan seterusnya. Bila tato satu-satu panyang that jih. Pokok jih lhée macam nyang tapeugah mantong untuk memaklumi nyang bahwa nikmat Allah nyang isi supaya dapat tanikmati dan tarasai dia memang sebagai nikmat, alat ngon rasa nikmat maséng-maséng. Alat ngon rasa nikmat isi benda neupeugét mata. Alat nyang nikmat Allah suara neupeugét punyueng. Nikmat nyang beuntuk jih kira-kira nyang menyangkut dengan warna neupeugét ngon mata, menyangkut dengan suara neupeugét dengan punyueng, menyangkut dengan rasa neupeugét dengan lidah. Sehingga nikmat Allah yang begitu indah dalam alam, iteumé lé peurasaan nyoe, puah that lôn kalon buet nyan baroe. Mangat that punyueng tadeungoe tutoe nyan baroe. Mamèh that punyueng lidah teuteurasa makanan tersebut. Sehingga watée tadeungoe nyang bahwa keindahan suara iteumé lé punyueng, lahirlah syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Suara nyang merdu, nyang lôn teupeue suara merdu, di lôn lôn rasa suara merdu. Sehingga posisi manusia adalah dua. Yang pertama, posisi manusia mengetahui, dan yang kedua, posisi manusia mengrasai. Meunyoe peureulée keuneuk ingat sikrek-krek, dua pun ku. Meunyoe kira-kira kaset gét, rekam mantong. Rekam ngon ulée. Meunyoe kaset kureueng gét, ya rekam ngon tulisan niko. Nyang dua pun nak rekam niko. Ha, meunyoe memang kaset jih tari, udeb rekaman, bék karu-karu, deungoe jih rekam lé ulée. Andai kata tabuka anteuk, pasti gét niko. Ha, kemudian bisa menikmati barang yang indah dalam bentuk suara, meubarô puah lé tanyoe deuh tadeungoe suara nyan nyang gét. Barang nyang bitulah indah rupa, deuh tanikmati memang indah jih gét that gét. Ubé nyang ka taeu nyoe nyang paleng gét warna. Taneuk bak ureuëng nyang hana alat ngon kalon warna. Na barang lhée macam warna, satu, dua, tiga. Kemudian taneuk saksikan nyang toh tacok, droe teuh hana gét pilihan, hana gét taturi toh warna, tamé ngon sidroe ureuëng nyang hana mata, takheun, nyoe ci neupiléh droe nyang toh warna gét. Peue jaweueb? Hana turi peue piléh, ka ci ngieng lé droe mantong nyang na mata bacut. Sama dengan geudeungoe gah, pakén geudeungoe gah di banyan, pakén susah kan. Kiban geutanyoe bak lôn, nyoe meunoe warna, nyoe lagèe nyoe warna, nyoe lagèe nyoe warna. Di ureueng deungoe karena geutanyoe ureueng buta, maka harus kiban itam nyang peugah lé ngon nyan itam. Kiban warna kuneng nyang peugah lé ngon kuneng. Kiban warna putéh nyang peugah lé ngon putéh. Geudeungoe putéh, geudeungoe kuneng, dan demikian pula geudeungoe itam. Tapi geusaksikan kiban putéh, kiban kuneng, kiban itam, hana lam. Maka kepuasan tidak ada. Sudah. Lalu kemudian Allah Taala juga menjadikan nikmat maknawi. Nikmat maknawi niku. Makna nikmat maknawi, dia na hana deuh rupa. Dia na hana deuh suara. Dia na hana deuh rasa. Bak ureueng droe teuh, nyang meuteumé kalon seulalu adalah capli. Meunyoe teumasak kiban warna? Mirah. Mirah nyan peue trang? Warna capli niku. Kemudian bak capli na keueung. Kiban warna keueung? Ha. Keueung na kiban warna? Hana. Nyoe nan capli hisi keueung maknawi niku. Saka hisi mamèh maknawi niku. Dan seterusnya. Meunyoe meunan, hana puas sidroe ureueng untuk menikmati nikmat maknawi, meunyoe bak ureueng nyoe hana neukeubah lé Tuhan nikmat maknawi. Hana geumiliki nikmat maknawi niku. Maka karenanya Allah setiap manusia itu menjadikan dua alat. Alat menyaksikan adalah benda hisi nyang memang na yum nikmat Allah nyang hisi, dan alat neukeubah teumpat menikmati nikmat maknawi, sehingga nyak na yum nikmat maknawi. Nikmat hisi adalah itu alam biasa. Nikmat maknawi adalah agama. Kalau demikian, agama nyan satu nikmat Allah niku. Bahkan nyang paling rayeuk nikmat iman dan nikmat Islam. Lalu kemudian nikmat nyan nyang paling rayeuk iman dan Islam ngon peue deuh taeu rayeuk iman Islam. Ngon peue memang tarateupeue nyang bahwa dit na rayeuk dan dit na gèt nikmat iman, nikmat Islam. Ngon mata ulèe hana peue kalon. Adak hana pri-pri tableuk teuneuk dit na gèt iman, dit na gèt Islam, teutap haleumah. Pakon? Dikarenakan karena keuneuk kalon benda maknawi deungon alat hisi niku. Keuneuk kalon, keuneuk kimiyueng kiban keueung, nyoe teutap ngon barangkapeue tamat han tatukri niku. Tabulah balek capli teuneuk kiban keueung han deuh. Tapi dia deungon kon ngon takalon ngon mata, pakri cit deungon tarasa, deungon peurasaan. Maka dalam ileumèe ureueng beuet geukheun, nyang peurtama tahap ilmi dan pada ujungnya tahap syuhudi. Nyang phôn adalah ileumèe, dan nyang keudua deungon ilmu mengetahui, dan nyang keudua deungon iman adalah bukan mengetahui, tapi deungon iman mengrasai. Oleh karena demikian, di na mamèh seumayang, di na mamèh Islam bak sidroe ureueng. Di na mamèh iman bak sidroe ureueng, sama dengan bak ureueng nyoe harôh na kira-kira nikmat maknawi beuna lam tuboh gobnyan. Nikmat mengrasai maknawi beuna lam tuboh. Lagèe di na mamèh kalon beuntuk warna, bak ureueng nyoe harôh na nikmat nyang sifat hisi nyang deuh takalon. Lagèe ureueng deuh geukalon indah benda nyang meurupa deungon na mata, ureueng seumacam teuk deuh geukalon dit na jroh agama dan iman meunyoe deungon na sifeuet nikmat maknawi. Nikmat hisi adalah Allah meupeugöt saboh alat. Alat nyang na bak manusia neupeugöt lé Allah Taala ainun, mata. Nyoe ainun kapsul, ainun nyoe adalah sarong. Lam mata nyan neukeubah lé Tuhan alat meulihat. Nyoe kira-kira asoe. Lam kapsul nyan sarong, di dalam jih na ubat. Ureueng nyang ibi ubat lé dokto untuk puléh nyang sifeuet kapsul, kon ngon kapsul puléh niku. Puléh ngon ubat dalam. Cuma kapsul nyoe adalah sebagai sarong mantong. Meunyoe nan mata nyoe sebagai sarong, lam mata nyoe neukeubah lé Allah Taala alat bisa meulihat. Punyueng nyoe sebagai sarong, lam punyueng nyoe neukeubah lé Allah Taala sebagai alat mendengar. Andai kata di dalam punyueng hana neukeubah alat mendengar, Lam mata hana neukeubah alat meulihat, sama dengan tinggai tok sarong. Mata na, keumalon han deuh. Punyueng na, deungoe han deuh. Le that ureuëng nyang neubi tuli lé Tuhan, punyueng gét punyueng tanyoe, deungoe hana deuh. Le pula ureuëng nyang na mata, keumalon hana deuh lé niko. Sama dengan adalah nikmat nyang na dalam mata, yaitu meulihat, nikmat nyang na dalam punyueng, yaitu mendengar, termasuk nikmat nyang na lam lidah, yaitu merasa. Lam lidah alat meurasa, tapi meunyoe lidah nyoe hana lé rasa, hét ngon tabeue saban nyoe, na peuet, na phét, hom, na tabeue, hom. Sama rasa makanan, keunong capli ngon hana keunong, sadub nyoe bak lidah. Nyoe sama dengan lidah nyoe ka hana rasa, kon capli hana lé keueung. Yakinilah nyang bahwa capli teutap jih na keueung. Han meuteumé keueung lé geutanyoe kon dalam artian na capli nyang hana keueung. Teutapi peue cit adalah lidah geutanyoe hana lé jiteumé keueung. Sudah. Kemudian agama tetap barang yang paling manfaat kepada manusia. Han jiteumé manfaat lé agama, bukan dalam artian agama hana manfaat keu ureuëng. Tetapi alat bisa menikmati manfaat hana. Toh alat di dalam lahé neupeugét mata, di dalam jih neukeubah sinar. Dalam lahé neupeugét punyueng, di dalam jih neupeugét sinar. Dalam lidah lahé, di dalam jih neupeugét rasa. Dalam tuboh maknawi, lam tuboh manusia neupeugét lé Allah Taala qalbun, até. Dalam hadis Nabi neupeugah, "Inna fil jasadi madghah. Apabila madghahnya saluhat, saluhat jasadu kulluh. Wa idza fasadat, fasadatil jasadu kulluh." Lam tuboh manusia, Allah menyimpankan satu alat madghah lagée darah saboh organ. Jantong manusia, até manusia merupakan alat nyang deuk, yaitu darah. Neupeugét makhluk lé Allah Taala. Kemudian lam darah tersebut nyoe kapsul. Darah ataupun até manusia, antai jiplah lé dokto jiteumé até. Antai taplah bak leumo tateumé até, nyan até nyang na lam tuboh wana ureuëng, nyan kapsul niku, sarong. Lam até nyoe jiduek sinar. Sinar nyang jiduek lam até kon lah sinar hisi. Artinya, meunyoe sakét mata, dokto jiyue ubat. Pakon? Karena memang sakét nyoe itu hisi. Antai sakét asoe lam até han jiyue ubat. Meunyoe sakét até jiyue ubat, peunyakét até, peunyakét kuneng nyan tu. Ibi ubat beu le pajoh saka, puléh nyan. Tapi meunyoe sakét asoe até, nyoe sama dengan hana alat ngon peuubat. Oleh karena nyang demikian, peue nyang neukeubah lé Allah Taala lam até manusia, lam até manusia neukeubah lé Allah Taala adalah sarair. Neukeubah adalah nur, neukeubah lé Tuhan sinar. Kalau demikian, até manusia nyang hana sinar iman bagaikan bola nyang hana hu dalam. Ban saboh lampôh tapeuudeb bola, tapi meusaboh hana hu. Antai uroe tabileueng padum boh bola, sekian le. Pakon meusaboh hana hu? Sama dengan keindahan bukan bak le bola, tetapi keindahan bak le hu. Coba kalau jinoe. Tiga-tiga leupah di malam sambil bak teumpat nyang idin jak, jak kalon. Padum na le kafe-kafe kupi nyang ipeugét dum, bola warna-warni dan bandum peukot. Jadi indah, pakon indah nangko. Enteuk taeu malam laén, enteuk tajak uroe laén, enteuk tajak uroe bak kafe-kafe nyang na hu malam nyan, enteuk uroe biasa-biasa mantong. Pakon nangko? Bola hana ipinah di uroe. Tetap bola, bola, bola. Tapi karena hana hu, maka hana sinar. Kalau demikian, keindahannya bukan pada bola. Keindahannya bukan pada mata, tapi keindahannya adalah pada na sinar mata. Keindahannya bukan karena na kalbun, tapi keindahannya adalah sinar dalam kalbi. Jadi karena demikian, droe tanyoe mandum, até ka lheueh peugét Tuhan, mata ka lheueh peugét Tuhan. Maka nyang peureulée jaga pakri, ban dua peue jaga. Hana mungken tajaga sinar mata meunyoe mata hana tajaga. Hana mungken tajaga sinar até meunyoe keadaan droe até memang rusak. Maka karenanya berbeda jalur, maka berbeda adalah obat. Untuk mengobati mata, itu karena benda hisi, ngobatnya adalah spesialis, yaitu SPM, spesialis penyakit mata. Lé dokto nyan jicok alat diperiksa. Alat periksa itu benda hisi, periksa mata. Jiteumé juga sakét mata pih kira-kira katarak dalam ipeugah. Minimal pakri, meunyoe sanggob dibi ubat, dibi ubat, meunyoe hana sanggob dibi ubat adalah dikikis. Han sanggob dikikis pakri, payah operasi. Operasi tersebut memerlukan pengorbanan. Pengorbanan daripada perasaan, pengorbanan waktu, bahkan pengorbanan biaya. Hana mungkin kira-kira nanti dioperasi bék sakét geutanyoe kanker, walaupun sakét itateun karena ka ibi ubat bék sakét. Pengorbanan watée operasi beuna, tapi geutanyoe bék sisih watée sabe deungon meumaén keudroe, bék payah meugadôh, hana mungkin. Operasi beuberhasil, tapi biaya bék teubiet, hana mungkin. Memerlukan tiga faktor. Péng beuna biaya operasi, sakét tateun bacut meudua lhée uroe hanjeuet keunong ie. Demikian pula nyang menyangkut watée kira-kira 3 uroe bék meunan tasisih watée bék hana mungkin watée laén. Ya, memang bék kira-kira tinggai keureuja. Sudah. Lalu kemudian ini adalah meunyoe keubeutulan sakét kon sakét bawaan. Na muphom sakét bawaan? Meunyoe lahé dalam kandungan cit buta, jeuet tamé bak dokto mata nyoe? Hanjeuet, ngai gantoe hi sagai nyoe. Itarek mata nyang kana, iboh kata mata laén, hi sagai mata, deuh han nyoe. Pakon? Karena bawaan jih adalah cit hana, hana, hana. Tapi nyang biasa pengorbanan adalah pengobatan itu adalah na terjadi hal-hal yang kira-kira ka sakét, ka jeuet keu penyebab, maka nyoe nyang peureulée tatangani rumoh sakét. Berhubung karena hana taturi toh nyang puléh hana puléh, dah sakét mé rumoh sakét nyoe. Sudah. Kemudian untuk mengobati sinar nyang na lam dada. Sinar nyang na lam dada itulah sinar iman. Kemudian hana mungkin akan tersinar até manusia selama manusia nyoe hana itamong ilmu lam dada. Maka karenanya, droe tanyoe mandum nyoe di sinoe termasuk operasi maknawi. Teungoh operasi até, tapi kon operasi kikis, kon operasi sapeue. Bunoe bak jak operasi u Medan, pertama bisa jadi meunyoe sakét pura-pura ibi ubat sakét mata. Hana sinyan ék bacut teuk bak dokto bacut nyang iran. Hana sinyan pakri, payah jak bak dokto rayeuk. Até troh bak dokto rayeuk kheun, nyoe dak operasi pih hana lé ubat. Pakon? Karena dasar jih sinar ka reuloh. Tapi meunyoe karena ka tertutup, karena katarak, karena kana bacut, dikikih ubat puléh lagée thon tu. Tapi meunyoe hana lé bola mata ka putôh, nyoe terkecuali jigantoe jeuet mantong keu fantasi, deuh han nyoe. Sudah. Kemudian, droe tanyoe mandum nyoe. Nyoe tanyoe mandum punya até nyoe. Apabila mandum punya até nyoe, sama dengan taperiksa até nyoe kira-kira mungkinkah dioperasi pun tidak. Kemudian meunyoe hana mungkin operasi umpama jih. Dasar kon hana mungkin operasi, kadang-kadang nauzubillah, bak neupeulahé kon lé Allah Taala cit lam kafé nyoe. Nyang hana peue peurunoe agama nyoe. Pakon lahé phon kon buta nyoe. Hana peue jak meuubat nyoe. Tapi umumnya geutanyoe nyang dilahirin adalah dalam keadaan muslim, dalam keadaan mukmin, nek, ayah, keturunan, ureueng chik, nanggroe teuh lahé Islam. Jadi sama dengan bak lahé normal mata. Lalu normal mata nyang keunan peue teuma? Menjaga kenormalan mata supaya bisa melihat maknawi, nyoe perlu kira-kira pengorbanan watée, perlu pengorbanan adalah nyang menyangkut dengan sakét bacut, perlu pengorbanan dengan biaya bacut. Nyoe bék cok kesimpulan nyang bahwa nan lakée péng mi nyoe, bék pike troh nan nyoe. Jak keunoe bék péng ngon magun hana, péng ngon bloe bajée hana, péng ngon bloe kitab hana, jareueng item leupah. Pengorbanan harôh na. Maka pengorbanan tersebut apabila aneuk miet nyang sakét kira-kira, hana mungkin aneuk miet nyoe menunggu pengorbanan lalu dan aneuk miet nyoe juga menyiapkan biaya. Tetapi biaya disiapkan lé ureueng chik nyoe. Mé rumoh sakét. Padub droe na ureueng chik nyang aneuk miet ka sakét mata hana pakat mé bak dokto mata. Teutap geuusahakan geumé, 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 geumé pakon. Bék singoh laén tari, rupa cidah, dumpeue tongan, tapi teutakot meunyoe hana puléh mata, adak ka rayeuk that jih singoh göt that, hana padub na tampil dalam masyarakat. Pakon? Malée jeuet keu sidroe aneuk nyang buta até. Jeuet keu sidroe aneuk nyang buta mata. Kalau buta mata, malée teuh ngon manusia biasa. Di ureueng laén na deuh keumalam, aneuk geutanyoe han deuh, rasa tersisih. Meunan kheueh bak ureueng chik mandum nangku. Beuna rasa malée, aneuk ureueng laén na sinar até, pakon aneuk lôn hana sinar até. Aneuk ureueng laén na iman sajan, pakon aneuk lôn hana iman. Aneuk ureueng laén kira-kira seulamat, pakon aneuk lôn han itém seulamat, Teungku? Satu-satunya jalan geutanyoe tamong dalam asbab. Bah leumé rumoh sakét lôn jak rawat. Bah leumé rumoh sakét lôn jak mita ubat. Susah bacut seulama perawatan, payah jaga, payah hira, payah peuteungab bèk klik. Itulah dalam rangka jra siat keuseulamatan aneuk singoh watèe lam kawan deuh eu Teungku, kon jeuet keu aneuk miet cacat mata. Singoh jeuet keu aneuk miet, kon aneuk miet cacat anggota. Singoh jeuet aneuk miet, kon aneuk miet cacat kira-kira perasaan. Pakon? Nyak sama normal sesuai dengan makhluk insan nyang laén. Adik-adik dan adik kamu sekalian, nyoe geutanyoe teungoh di dalam perawatan. Perawatan nyoe adalah memerlukan lhèe macam, Teungku. Lam kitab geutuléh, nyoe ka na beuet na Alim Mutalim ni? Na, ya? Lam Ta'lim Mutalim na beuet? Na, peue tam tuléh? Akhi lan tanalal ilma illa bisittatin. Sa'umbika hingga ujong, han meurumpok ileumèe teukecuali nam macam. Yang pertama zakain, yang kedua hirsin, yang keulhèe ijtihadin, dan kemudian wa bulghatin, lheueh bak ujong wa tuli zaman. Zakain yang pertama baru meurumpok ileumèe, syarat pertama zakain, Teungku. Daya pike 50 persen watèe, Teungku. Muphom daya pike 50 persen watèe, Teungku? Bèk siteungoh, siteungoh rot ureueng nyoe. Siteungoh rot, siteungoh rot daya pike, Teungku. Makna siteungoh rot daya pike, yaitu kira-kira siteungoh idiot ureueng, Teungku. Adak teusambong meukleb-kleb bola, antara hu ngon han, Teungku. Nyoe han syarat. Zakain, normal dah. 50 persen watèe, Teungku, daya pike. Nyoe sebagai syariat, Teungku. Neuneuk bicara lé Tuhan bak aneuk miet idiot itu meukleh, Teungku. Tetapi secara syariat, daya pike harus zakain. Beuceureudah bacut. Tanda ceureudah peungai pike hase. Tapi teuta nama aneuk miet ubena peunyanyi ék dapat huruf kira-kira peujari isin teukureueng blah ék, nyoe aneh. Kureueng blah boh lagèe huruf peujari isin. Ba sampai ni. Hai teuh meulengket lau lé. Tapi nama peunyanyi asai dia ka itu soe, nek itu soe, ayah itu soe, bubu itu pun aku. Nyoe tanda ceureudah nyoe. Man pakon han menyatu keunoe? Pakon karena pikiran jih leubeh fokus maklum jih, hana fokus maklum tanyoe. Ini istilahnya zakain. Yang kedua, wa hirsin. Hirsin beugalak, bulo ureueng Aceh kheun. Ilôn galak lé nyang sikula. Ilôn galak lé jak beuet. Ilôn teutarek keu ureueng carông. Ilôn teutarek keu ureueng jeuet. Hirsin. Dia ditarik di perasaan, di gob jeuet pakon lôn hana jeuet. Kenapa mita pendidikan, baik pendidikan umum atau pendidikan agama, Teungku? Adik-adik kamoe dan adik kamoe sekalian, gata nyoe, geutanyoe nyoe, bèk galak that lé péng. Na ureueng nyang hana galak keu seunang keu péng, meusidroe hana. Tapi bèk lét péng, Teungku. Pakri cit talét barang nyang lé barang laén, lé barang peunan jak barang lé péng ilée jih, Teungku. Geutanyoe tacari saboh barang nyang lé péng seutôt jih, bèk geutanyoe lét péng, Teungku. Ite muphom, Teungku? Nak nam deungoe? Mita ileumèe, ileumèe ka lheueh na péng jak seutôt, Teungku. Pat gobnyan, jak seutôt péng jak keunan. Meunyoe jak seutôt péng, hana deungoe, iplueng teuga talét teuga iplueng, Teungku. Tapi bèk nyang plueng talét, Teungku. Tamita saboh buet, antai talheueh na atra nyan bak geutanyoe, sama dengan jih troh keudroe. Meunyoe lôn tanyong malam nyoe, nyoe ubé nyang ka hadir malam nyoe, galak hana siribèe ada keunoe ureueng, Teungku. Tapi keudi ubé na nyang ka hadir malam nyoe, ci jak peusaho, si ati dong kira beumeuteumé saboh reuga malam nyoe, Teungku. Han teumé, Teungku. Dua-dua aneuk seumpo jak drop sidong han teumé, Teungku. Hék lah. Jalan pakri, meutanggong, meunyoe nan singoh beungoh, Teungku teurimong, Abu teurimong, sidong ka meutamong, cok saka ruah deh nan. Nah, payah seutôt sidong, peue sidong seutôt saka, nah. Kiban. Geutanyoe ya seutôt sidong, peue sidong ya seutôt saka. Ya seutôt saka lé sidong. Meunan rawai di sini, Teungku. Ka. Untuk taunang bri tamong lalat u rumoh kiban bagot. Keubah barang brok i rumoh singoh beungoh lalat lagèe teuunang u rumoh. Sama dengan geutanyoe peue atra peureulée, peureulée bijak sidom ruwah raka. Na peureulée beutroh lalat ruwah ungki. Keumudian na peureulée beutroh laén watée teuk keubah keupandaian saboh sagai. Nyan meunyoe keupandaian dan keahlian nyang kana sapat, ubena ureuëng troh niko. Soe tukang troh, peue atra keahlian sajan dan niko. Meunyoe keahlian geutanyoe tukang murot, ubena ureuëng patah rumoh tanyoe jak. Keahlian geutanyoe ureuëng meurajah, ubena ureuëng meusyeuruek rumoh tanyoe jak. Ubena ureuëng nyang peureulée cok atra gob pakri, rumoh tanyoe kana geutanyoe jeuet cok lam peungeuh, ubena pancuri bak tanyoe nyang peue atra peuruntông. Karenanya, tolonglah cari adik-adik sekalian dan memang aneuk kamoe mandum barang nyang troh péng uteueh. Keumudian barang nyang troh ureuëng gét sajan dan itu. Taneuk mita ureuëng gét itu adalah hana payah tahôi ni, nijak keunoe bak lôn, nijak keunoe bak lôn. Taneuk mita ureuëng gét, bak gét geutanyoe lé niko. Geutanyoe bak gét, geutanyoe bak sempurna, geutanyoe bak sempurna. Sama dengan lheueh tamita sempurna bak geutanyoe, ureuëng gét troh keudroe niko. Pakon di ureuëng jéh jak mita pat na gét. Meunyoe ureuëng jéh jak mita pat na gét, bék geutanyoe mita pat gét niko. Geutanyoe nyang tukang cari gét lé ureuëng laén, peusiapkan gét sajan mantong. Ureuëng laén troh keudroe jak tanyong. Meunyoe geutanyoe jak seutôt sama dengan jih, trok keu ujong lagée geutanyoe saka jak seutôt sidom niko. Hék, hase. Tapi pakri cit sidom tingkat saka. Karenanya, di mana pendidikan, apakah di tempat nyoe bak Umi, adakala di tempat lain, ini semua kegiatan nyoe dalam rangka mencari adalah nyak troh gét sajan. Oh, ban ka troh gét sajan ka troh agama. Maka bak watée nyan kana sinar. Oh, ban kana sinar, ka deuh ta-eu jroh agama. Han sampoereuna meukon na agama. Han memang lheueh nyoe kon na agama. Nyoe sampoereuna nyoe adalah dua kali nilai. Nyang lôn bicara nyoe meuteumé jroh adalah dua kali. Meunyoe meuteumé jroh sekali tanpa agama juga boleh. Jroh sekali itu dikheun diboh nan adalah lam sisi bahasa, yaitu dalam sisi bahasa. Sekali meuteumé jroh, yaitu adalah meuteumé nyaman. Meuteumé jroh dua pat geukheun meuteumé aman. Muphom meuteumé nyaman, meuteumé aman? Na muphom? Hana. Ureuëng demam-demam sakét ulée, na nyaman pajoh keu lincah keueung? Ureuëng sakét ulée, na nyaman pajoh lincah beu keueung? Na. Bandum ureuëng sakét ulée hawa keu keueung nyoe. Adeh pajoh kuah lé puna lincah beu keueung lagée puléh ulée geuh. Nyan cari nyaman. Yoh gohlom tapajoh lincah nyak puléh sakét ulée, pike ilée, geutanyoe ureuëng sakét lambong. Ureuëng sakét lambong sama dengan ureuëng sakét mah. Lheueh tapajoh nyaman di mulut, tapi tidak aman di perut. Ka meunan reklame bak TV nyoe. Di mulut nyaman, di lambong, di perut hana aman nyoe. Seupôt nyoe tapajoh capli le kareuna memang geutanyoe ureuëng hawa keu keueung, di malam han teungeut nyoe. Nyoe geukheun na nyaman, hana aman. Balek. Bodrien ureuëng Aceh, hana ti sidroe dua. Nyaman nyoe. Hana ureuëng, hana awan. Sie kaméng, hana ureuëng, hana awan. Yoh gohlom tamakheun bodrien dan sie kaméng, ingat ilée. Kolesterol tinggi, tinggi, bék pajoh drien. Yoh gohlom tapajoh sie kaméng, darah tinggi, tinggi, bék lé pajoh. Kareuna bak babah mangat, ahli nyan ié darah 220, stroke ujong niko. Kareuna kolesterol tinggi, lheueh tapajoh bodrien sama dengan han jijak niko. Maka meunyoe meunan, droe tanyoe mandum adalah makanan nyang tapajoh bék meulawan deungon bawaan tuboh. Iéleumé itunyok di jih iéleumé. Hana troh meurumpok iéleumé meunyoe kon kira-kira na nam macam. Nyang peurtama, ceurdah bacut. Nyang keudua, galak. Nyang keulhée, sunggoh. Nyang keupeuet adalah peutunyok gurée. Nyang keulimong, beupanyang zameun. Wa tuli zaman bak ujong. Carông galak jak beuet sithon. Galak beucarông meuulang hana mau. Galak dumpeue tapi hana beuet, Teungku, sidroe lam kitab tangieng keudroe Teungku. Ban-ban donya lagée ureuëng galak keu meulumpoe hana deungoe Teungku. Meunyoe keuneuk meulumpoe, teungeut ilée siat. Aleuh teungeut peue na lumpoe peue hana, itu tergantung. Tapi meulumpoe lam jaga hana ureuëng. Karenanya, droe tanyoe mandum sibagai nyang mantong na watée, teungoh neubi watée lé Allah Taala keupada geutanyoe. Useuha hana payah ilée. Watée mantong seunggang, dumpeue mantong gohlom terikat, manfaatkan barang nyang na sajan teuh, na soe bi biaya, na soe jaga, na soe peubuet-buet, bék galak that yoh gohlom na hak tanggong beuet, buet galak tapeubuet-buet. Antée ka watée peubuet-buet, ka peubuet-buet manoe. Teungoh na soe peubuet-buet, galak woe gampông, peubuet, jak peubuet, jak bantu mak sa dua buleuen seumula. Tahai seungkira kon tawoe geutanyoe hana payah bantu lé geutanyoe. Ék peupah lé nangko. Keupeue kawoe, lé bantu droe mak nyan bék sidroe seumula nangko. Teutapi bék nyan pike lé nangko. Pakon bék nyan pike? Na soe pike, na soe, na soe, na soe, na soe nangko. Teungoh mantong ék geubi biaya, bék teungoh beuet bah lôn pré teungoh nyang keureuja lé meudua thon, nyan takisa lom bak beuet. Na soe bi péng nangko. Ini dengan karena yang demikian, pusatkan pikiran, pusatkan waktu dengan teungoh watée seunggang. Apabila lagée nyoe tamaklumi dan lagée nyoe talayani dalam pekerjaan, insya Allah perawatan nyang ka tadong di sinoe padit treb puléh. Padit treb puléh dalam perawatan. Jawabannya, padit treb puléh? Dina brat sakét niko. Dina treb gadôh bangai. Dina treb meuteumé carông. Dina le meuteumé carông. Dina le gadôh bangai. Meunyoe gadôh bangai kira-kira 10 persen, sama dengan carông 10 persen, leubeh han. Meunyoe gadôh bangai 50 persen, carông 50 persen, 50 persen carông, 50 tinggai pason. Padit treb barô habéh bangai niko, tergantung padit na brat bangai niko. Meunyoe sekadar payah jieb pengobatan jalan, sama dengan hana hék. Meunyoe peureulée rawat dua uroe lhée uroe, tergantung dokto niko. Ikheun lé dokto, nyoe lhée malam ka jeuet neuwoe, tinggai beureubat jalan. Ka jeuet trok bak lhée malam tawoe. Meunyoe kheun dokto, nyoe droen payah peunama umpama jih 2 buleuen, payah peunama 3 buleuen. Bék pakat woe niko, hai taéh rumoh sakét. Bi tawoe, bi geutak nyan. Sehingga ileumé kedokteran adalah sidroe ureuëng nyang mengendap penyakit paru-paru, beureubat kontinu 6 buleuen kontinu meuubat. Di sampéng meuubat 6 buleuen, 6 buleuen kontinu peunan meuubat, di sampéng meuubat beuna pantang. Meuubat beuna, pantang beuna. Peue atra nyang na pantang, nyang meulawan dengan peue atra nyang peunyakét nyang kana. Sehingga dalam ileumé kesehatan itu, reaksi pengobatan 25 persen. Reaksi pantang 75 persen. Artinya, meuteumé faedah deungon jak beuet ngon meuulang ngon beuet 25 persen. Jeuet ngon pantang 75. Meunyoe meunan, ngon pantang jaga beutôi, ngon memang ubat bék pré, sehingga ngon ubat didorong puléh 25 persen, ngon pantang puléh 25. Meunyoe ngon ubat kira-kira 25, ngon pantang 75, kheun droe lé tanyoe payah beuet, payah piôh 10 thon, sama dengan 2 thon siteungoh mungken ka seb. 7 thon siteungoh jeuet ngon pantang. Artinya apa? Ngon meuulang, ngon beuet, ngon useuha itu 25 persen. Ngon taat lagée atoran beuet, ngon taat keupada droe kitab, ngon taat keupada ureuëng peurunoe kitab 75, ngon nyoe jeuet. Teutapi meuulang sunggoh that, pantang pih bék utan. Ubat hana pré-pré, lhée goe siuroe, lhée goe jép. Nyang jeuet keu pantang, nyang ikeue bajông. Lhée goe jép ubat, lhée goe jép ubat, lhée goe jép ubat. Tapi pantang bék hana. Meunyoe 75 persen reaksi pantang, 25 peunyakét ubat. Meunyoe hana pantang, puléh pun meutamah sakét. Meutamah sakét, jipeutalo 25 lé 75 nyoe. Nyang keu jadi kheun di lôn, sabe-sabe 10 thon lôn jép ubat hana puléh, pantang kureueng. Ka tiga. Lôn peugah bahasa tiga tu ni. Pantang itu adalah obat yang paling mujarab untuk sampai tujuan. Nyoe droe nyoe mandum, hinoe na takalon, mungken bandum rumoh na. Na lemari es. Lemari es muphom kan? Kulkas. Dalam lemari es itu na dua macam. Untuk peugöt es batée jeuet, untuk keubah barang bék brok pih jeuet. Pasoe sayur, pasoe eungkôt, pasoe makanan bék basi. Pajan kah nyang kira-kira éh batée jeuet keu beuku? Éh batée nyan beubeuku, pajan? Peue atra cara? Cuba jaweueb. Kulkas bék ka imtihah nyoe. Nyoe. Gulée pih inan, eunteuk ka troh laén, ka ibuka. Tiga teuk ié leupie inan meuh, buka. Troh awak laén bakri, jak u kuah bunoe pih buka. Jadi sijeuem 5 goe buka niko. Padum jeuem barô kreueh éh niko. Seupôt uroe ié barô leupie, kreueh han niko. Pakon han kreueh? Kayém-kayém buka keunong angén niko. Pakri cit, beuna saboh leumari éh nyang khusos peugah éh niko. Pasoe poh 8 beungoh kunci. Pajan tabuka poh 5 seupôt teuk. Meuting-ting su éh kan niko. Item-item ho niko. Hinoe nyoe ka pasoe lam kulkas niko. Tiga gosek mangén niko. Lôn gampông, tiga gosek mangén, teurimong api bak ngon samacam teuk. Nyoe mangén niko nyoe. Tapasoe jeuet kreueh hai tem niko. Paléng-paléng jeuet keu ié leupie sagai. Tahu, nyan namiet beuet sagai niko. Nyan kan hana sagai jeuet niko. Jeuet hai tem kreueh niko. Di mana jeuet keu ié leupie dan ke mana jeuet keu kreueh niko. Ié leupie mangat geujieb lé ureuëng sagai ié leupie. Teutapi meunyoe ka kreueh, barang laén jipeuleupie lé jih niko. Pakat lam puasa geujak bloe éh keupeue, keuneuk lam ceunoi. Geujak bloe éh pakri, keuneuk boh lam ié tée, nyak leupie ié nyang seuuem niko. Sama deungon tatawoe geutanyoe nyak leupie ureuëng laén pakri, beukreueh geutanyoe beujeuet keu éh lé niko. Pi meunyoe éh sekadar ié leupie pakri, hana jalan untuk peuleupie ié laén. Soe nyang nyak na yuem pakri, hana jalan untuk kira-kira jih meuteumé seunang bék brok gulée laén niko. Maka karenanya, lé geutanyoe adalah beuna samacam teuk sifeuet adalah mata maknawi, nyak deuh takalon adalah huköm maknawi. Sudah. Maka kareuna nyan Allah Taala lheueh neupeugét kira-kira beunda hisi, lé Allah Taala neupeutreun adalah huköm maknawi. Lheueh neupeujeuet manusia, neupeutreun teuk huköm. Lheueh neupeujeuet beunda, neupeutreun teuk huköm. Jadi, nyang dalam geutanyoe beuet, toh nyoe kheun najis, al-baulu. Keumudian toh najis, ar-rausu. Toh lom najis, yaitu ad-damu. Toh lom najis, al-qai'u. Itu najis. Meuntah najis, darah najis. Kemudian hal-hal yang lain itu semuanya najis. Sudah. Rausu itu ék, barangkapeue ék, ék manok, ék eungkôt, ék leumo najis. Baulu iék, barangkapeue iék najis. Kalaulah manok itu ék bak reunyeun di rumoh. Meunyoe geutanyoe taneungieng bak ék manok nyang kana saboh tumpôk ateueh rumoh. Kalaulah adék dan kira-kira aneuk keumuen teuh jitoh iék ateueh haleue rumoh. Meunyoe ngon saboh mata ngieng ngon mata ulée, peue atra nyang leumah? Peue atra nyang leumah? Iék leumah. Peue lom leumah? Ék manok leumah. Peue lom leumah? Darah leumah. Peue lom leumah? Meunan-meunan nyang sifeuet najis. Laén bak nyan na leumah? Pakon? Saboh sagai mata nyang ngieng. Peue atra deuh ék manok babah pintoe. Peue atra deuh iék aneuk miet nyang pakai toh. Peue atra deuh darah memang jamok ka keunong bak jaroe dan teupôh. Deuh taeu hanya darah. Hana mata maknawi niko. Hana huköm neupeutreun lé Tuhan. Meunyoe hana mata maknawi, deuh taeu sagai darah. Deuh taeu sagai ék manok. Deuh taeu sagai iék aneuk miet. Huköm darah, huköm ék manok, huköm iék aneuk miet, hana deuh niko. Hana deuh niko. Pakon hana deuh tangieng huköm? Karena huköm itu kon benda hisi. Kon ngon mata ngieng huköm. Najih pun hana, kon ngon mata niko. Ngon mata ngieng kira-kira ék manok. Ngon mata até ngieng huköm nyang na lam ék manok niko. Ék manok deuh tangieng ngon mata. Huköm lam ék manok kon ngon mata deuh niko. Ngon peue jideuh? Ngon ileumèe niko. Meunyoe nan taitoh ék manok lé geutanyoe bak saboh rumoh, peue atra taneungieng, supaya rumoh nyan nyak gleh dalam hi, nyak suci dalam huköm. Ngon peue tangieng? Ngon dua peue niko. Meunyoe nan bak rumoh nyan hanya nyang na mata ulée bandum bak saboh rumoh niko. Na nam ban nam hana ureuëng buta rumoh nyan. Nyan paléng-paléng meunyoe na rumoh nyan gleh sagai niko. Gleh suci? Jeuet tanyong jadeh ngon han niko. Jadi meunyoe meunan, hana jaminan geutanyoe suci bak pajoh eungkôt, hana jaminan geutanyoe suci bak pakèk bajèe, hana jaminan geutanyoe suci bak tabroh lantai, Pakon keu jeuet? Kareuna hana, kon salah, hana taturi peue nan jih peue hana. Pakon keu jeuet hana taturi peue nan jih hana? Kareuna hanya sineuk mata nyan na, mata ulèe sagai. Ka. Keunong èe manok dileuen bak aleue, keunong leuhop bak aleue nangku. Na sama-sama meurihi kuto? Sama nangku. Kareuna hanya nyang na leumah mata ulèe, tapinah leuhop ngon tapinah èe manok sama nangku. Kareuna keunong leuhop, tacok ija basah, tacok tisu, tacok kayém pel, taboh ija bak ié bak ija, taboh peuwangi, tapleue. Leuhop gadôh. Artinya kareuna nyang hana mata ulèe, itoh èe manok, tacok keureutah biôk, lalu tacok ngon tisu, taboh, artinya tacok ija pel, tapel. Gadôh. Peue tan ka gadôh? Leuhop. Peue tan ka gadôh? Èe manok. Najih? Nyan ka lheueh. Najih hana gadôh nangku. Pakon keu jeuet hana gadôh najih? Kareuna nyang ka gadôh adalah èe manok nangku. Huköm pinah najih beda ngon huköm peugadôh laén nangku. Huköm pinah najih beda ngon huköm pinah èe manok nangku. Pinah èe manok adalah asai ka hana lé hinan. Pinah najih kira-kira ka hana lé huköm najih nangku. Até keunong bak jaroe troh trok-trok poh jamok. Ka poh jamok nangku. Meudarah nangku. Keuneuk seumayang pakri hana pun. Cok tisu dua keuneuk sampôh. Allahu Akbar. Darah nyang hana lé najih? Hana sah. Hana sah seumayang nangku. Jadi umat ka hana sah seumayang, pakon hana sah? Hana deuh taeu di sinan mantong najih. Maka dengan sendirinya, ileumèe nyang neupeurunoe lé ureuëng peurunoe di mana pun dan siapa pun nyang meurunoe dan nyang peurunoe, untuk nyak na mata até nyak deuh takalon nangku. Meunyoe meunan, lé geutanyoe beudeuh taeu, toh nyang najih, toh nyang èe manok, toh nyang hadah, dan toh nyang kon hadah nangku. Kiban lam kitab tuléh? Nyang kheun hadah ngon najih kiban dia? Lam matan Takrib kon ka na sampai kitab nyang panyang wajéb teuk na nangku. Watèe tuléh najih? Amrun, kiban? Amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Sehingga tiga teuk lam kitab matan Takrib ataupun lam kitab Bajuri. Amrun ma'nawiyun yamna'u sihhatas shalah. Yang dikatakan hadas, ubit dan rayeuk, yang dikatakan najih, baik mughalladah atau mutawassithah, dia amrun ma'nawiyun, di jih na tapi hana deuh. Bila jih na deuh tangieng ngon mata hana, ada bila ka iduek jih pakri. Meunyoe jih ka iduek, yamna'u sihhatas shalah, seumayang han sah. Meunyoe bak teumpat seumayang. Keumudian meunyoe taneuk pakèk keu ija krông, ija krông nyan hana sah seumayang. Taneuk dong ateueh jih, hinan hana sah, teumpat hana suci. Taneuk pakèk bajèe nyan hana sah, dan seterus jih. Pakon? Kareuna bak jih na barang nyang hana deuh taeu, tapi di jih huköm mantong na. Meunyoe meunan, laén najih, laén manok nangku. Laén najih, laén darah nangku. Laén najih, laén iék nangku. Iék najih, najih nangku. Nyang deuh taeu peue atra? Iék najih? Hana. Nyan pat iduek iék, pat iduek najih? Lam iék. Pat iduek najih, lam èe manok nangku. Pat iduek najih, lam darah. Pat iduek najih, lam meuntah nangku. Meunyoe meunan atra-atra tersebut nyoe teumpat iduek najih nangku. Teumpat iduek najih nangku. Meunyoe jih teumpat iduek najih, sama dengan di jih pakri. Nyang deuh adalah èe manok, najih hana deuh. Berhubung kareuna najih dan hadah amrun ma'nawiyun jih na hana deuh, ngon tukang peugadôh jih han jeuet ngon barang deuh. Na muphom han jeuet ngon barang deuh nangku? Ngon tisu barang deuh, ék gadôh najih? Han. Keumudian ngon benda-benda laén, ngon pel, ék gadôh najih? Han. Peue cit nyang ék peugadôh najih? Kareuna najih barang deuh nyang ék peugadôh lé benda nyang deuh. Tacok tisu tasampôh, gadôh deuh. Tacok sikin takréh, gadôh deuh. Tacok nyoe tapinah, ka abéh. Jadi benda gasa jipeugadôh lé benda gasa. Benda nyang maknawi barô ék peugadôh lé benda maknawi. Ha, kalau lam kitab, Kitabut Taharah. Ini satu kitab pada menyatakan hukum suci. Artinya pulau ujong lam matan Takrib. Al-miyahul ladzi, pulan pulen, pulan pulen dum sama dengan sab'u miyah. Ié nyang dapat menyucikan najih dan dapat mengangkatkan hadas, itu kira-kira maun mutlaqun. Ié mutlak. Nyan teuh kheun ié mutlak, maun tahirun mutahhirun. Padit pat maun mutahhirun? Tujoh. Ié nyang suci menyucikan itu adalah sab'un. Ié langét, ié nahrun krueng, ié bahrun laôt, ié bi'run mon, ié mata ié, itulah memang teumpat. Meunyoe meunan, nyang peugadôh ék manok peue atra? Ié. Nyang peugadôh najih? Kon. Nyang peugadôh najih barang lam ié nyan. Ha. Nyang peugadôh ék manok maun, nyang peugadôh najih, nah, maun tahirun nyang peugadôh ék manok. Nyang peugadôh najih mutahhirun. Meunyoe ngon ié nyang suci sama dengan ngon ié limon, ié limon suci. Suci. Tarah ék manok? Ha, pajan hada. Karena dia ié mutahhirun hana wajih, ié maun tahirun, limon suci niku. Sitrop suci, ié teh suci niku. Meunyoe ngon ié teh tarah najih sama dengan najih nyang gadôh barang gasa. Pakon keu jeuet barang gasa nyang gadôh hana gadôh najih, karena lam ié teh hana mutahhirun. Nyoe meunan bak beuet? Ha, nyan ka halôh bacut bak beuet nangko. Meunoe kheueh beuntuk tabeuet dan meunoe beuntuk seumeubeuet. Meunyoe gohlom jeuet troh ringan, padahai payah beuet nangko. Thon nyoe tabeuet, 10 thon keue barô muphom beuet nangko. Jinoe tabeuet eunteuk lapangan, nyang ka kheun ka jeuet beuet, huköm lam kitab ék tarealisasi dalam keunyataan. Ata tapuwoe u rumoh, ék tapraktek, nyoe ban huköm suci. Maka dengan karena nyang demikian, kepada geutanyoe nyoe dum dan geutanyoe mandum, termasuk teungoh melakukan dua macam. Macam pertama, insya Allah kana mandum na punya mata, dan macam kedua teungoh melakukan usaha. Kana lagée nyoe, maka bak geutanyoe kheun ka meuteumé sifeuet nilai agama rayeuk, nilai iéleumé rayeuk, nilai keumuliaan teusimpan di dalam teumpat nyang mulia. Sidroe ureuëng nyang ka bak tuboh geuhnyan na barang mulia, maka teumpat turot mulia. Meunyoe dalam barang nyan hana barang mulia, adak gét that teumpat hana mulia nangko. Keudè beuton lhée tingkat. Barang di dalam peue atra, bloe kira barang beukah, barang brok. Adak hana gunci, hana peue-peue nangko. Pat saboh keudè jak pareksa, jak cok, hana 100 ribée yum nangko. Tapi di dalam jih meuneukat méuh, adak keudè gubuk payah le that, payah beuna lemari méuh nangko. Payah beuna peutoe beusoe nangko. Kai sungke pintoe keudè nyang peutoe beusoe jih sungke. Kenapa peureulée nyan nangko? Justru karena adalah barang di dalam tempat itu barang berharga. Meunyoe nan berharga sesuatu benda, bukan benda yang berharga, tapi berharga barang dalam benda. Na ubat, ata tabloe bak dokto padit, 25 ribée sineuk. Tapi tidak kureueng na ubat 100 ribée sineuk nangko, padahai wéok nangko. Yum nyan 100 ribée tapeubloe, ata lôn hôi tapeubloe, meunyoe ibloe ureuëng bangai nangko. Tapi karena barang di dalam jih sineuk jieb sudah cukup untuk pengobatan, maka nilainya bukanlah benda, tapi nilainya adalah barang nyang na lam benda. Apakah adik-adik dan aneuk-aneuk kamoe sekalian peureulée beukira-kira beuna yum benda atau memang tausahakan nyak na yum peue atra beuna lam benda? Itu terserah. Meunyoe nyak na yum, keudè jeuet hana gét, tetapi asoe keudè beugét, maka keudè nyan na gét. Ureuëng jeuet hana gét, tapi barang gét na sajan, ureuëng nyan teutap memang disegani dan dihormati. Gét that pakri, barang nyang dalam jih hana, sama dengan hana padit na berharga. Kureueng gét bacut, tapi dalam jih barang nyang berharga, maka barang tersebut tetap dijaga. Karenanya, inilah nyang bahasa Al-Quran lôn tuan phon, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Neuangkat lé Allah Taala martabat dan harkat manusia dua. Yang pertama, ureuëng mukmin neuangkat ketimbang ngon ureuëng kafir. Yang kedua, walladzina utul ilma, ureuëng na iéleumé ngon ureuëng jahil. Sama dengan ureuëng kafir ngon ureuëng geutanyoe biasa pakri ngon ureuëng muslim. Dalam pandangan kejadian sama-sama indah. Dalam pandangan penilaian adalah indah ureuëng mukmin. Neuangkat lé Tuhan nilai ureuëng mukmin. Pakon? Karena iman. Yang kedua, sama-sama mukmin adalah sama. Tapi dalam iéleumé Allah Taala neuangkat alladzina utul ilma. Kenapa? Karena di dalam jih na peungeuh. Meunyoe meunan, pakon gét adak gubuk ubeut, bola hu mandum. Pakon kureueng gét adak rumoh rayeuk, ante malam bola meusaboh hana. I luwa hana, i dalam tan. Ante tangieng pakri, lagée rumoh kira-kira penjara seupôt. Hana indah rumoh nangko. Maka pakri cit meubarô hu ka rumoh hu nangko. Rumoh hana bersinar, tapi adalah lampu di dalam nyang bersinar. Bila lampu di dalam ka bersinar, rumoh tersinar keudroe. Meunyoe droe tanyoe mandum, supaya barang di dalam dada singoh ka na tersinar, beuitamong bola meuikuteu ngon rumoh hana. Rumoh, rumoh, bola pasang barô. Ka lheueh tapeugah rumoh 2 miliar, bèk tapasang bola, teutap rumoh, teutap rumoh. Bola payah meukleh nangku. Ureueng teutap ureueng, teutapi ileumèe payah jak mita. Mita ileumèe sudah pasang bola kembali, maka nyang pasang bola harôh hati-hati, bèk cross-shooting kawan. Nyan yue pasang bola bak ureueng nyang ahli pasang bola nangku. Meunyoe ureueng hana ahli pasang bola, maka tapasang bola, lôn takot kon hu nyang teujadi, tapi anco dan lheueh rumoh. Karena nyan, tanyoe meurunoelah ileumèe bak kira-kira ureueng nyang memang nyan buet geuh, peugöt-peugöt listrik, keu nyan, nyan tayue. Peugöt-peugöt TV, keu nyan jak tayue. Pakon? Beda alat. Obeng nyang iweng bak TV ngon obeng nyang ibuet bak moto beda nangku. Gobnyan tugaih peugöt moto, nyan bèk tamè HP nangku. Anco ipèh. Gobnyan peugöt HP, bèk tajok ban moto, hana ngon buka. Begitulah kira-kira droe tanyoe sebagai gambaran umum di lapangan yang kamoe sampaikan sebagai nyang ka leubeh tuha udép ngon droe teuh. Semoga kalau ingin kira-kira berharga jasmani, masuklah di dalam rohani barang berharga. Kalau ingin supaya memang nyak na meurumpok nilai bak gata dalam pandangan jasmani, maka bukan jasmani yang dinilai, tetapi tolonglah baik itu rohani. Artinya, iman dan ileumèe itu barang berharga. Itamong iman lam dada sidroe ureueng, itamong ileumèe lam dada sidroe ureueng, maka ureueng nyan berharga. Bak soe berharga? Bak ureueng nyang na mata maknawi, nyang na mata deuh ngieng ubé na yuem iman, ubé na yuem. Bak ureueng nyang hana mata agama bakri, adak jai that iman, adak jai that ileumèe, di mata ureueng nyoe hana yuem. Pakon? Lagèe hana deuh najih, adak bubé raya tumpôk ileumèe hana deuh. Pakon? Karena hana ngeungieng najih, hanya na ngeungieng mantong ileumèe. Maka hana yuem iman dan hana yuem Islam bak mata ureueng hana yuem. Kon salah, karena hana alat nyang ngieng. Uroe nyoe meutuka alat nyang ngieng, uroe nyoe meutuka. Coba lihat peristiwa terjadi sebelum Nabi Allah Taala neubuka sinar iman bak dada Saidina Umar. Kiban Saidina Umar ngon Rasulullah ke? Deungoe gah mantong pat Nabi jak seutôt jilid. Pakon kalau neubuka sinar iman lé Allah Taala? Ban ka neubuka sinar iman lé Allah Taala bak dada Saidina Umar, maka pat nyang na ureueng peukaru Rasulullah, gobnyan tukang bendung. Pakon ka deuh neupeuleumah lé Tuhan nyang bahwa iman dan takwa barang nyang nilai ka na neubi Allah Taala alat nyang ngieng nangku. Tapi meunyoe alat neungieng hana lom na lagèe lam dada Abu Lahab sampai maté jih, han meuteumé gèt Rasulullah. Kon kareuna beupeue, hana alat neungieng gèt. Berhubung kareuna hana alat ngieng gèt, walaupun uroe nyan hana yuem di mata Allah, entak ngon uroe kiamat. Mengingat kareuna ka na nilai barang nyang gèt lam dada Umar, walaupun watèe nyan jeuet keu sahabat Nabi nyang paleng ulông sampai ngon kiamat, teumasok Saidina Umar ureueng nyang nilai bak Allah Taala. Geutanyoe sebagai aneuk kamoe, na ingin supaya na nilai nyang nilai lé agama dan nilai lé Allah, isikanlah dada gata deungon barang nyang na nilai meunurot agama. Selesai barang nilai bak agama, maka neukheun lé Allah Taala lam hadis kudusi, nilai agama ka na bak geutanyoe, ibadat Allah ka jeuet. Meunyoe ka jeuet na ibadat keu Tuhan, sama dengan ka takhidam, ka takhadam, ka takhidmat Allah. Allah neupeugah, "Ya ardu man khadamani fakhdimihi." Nyoe na payah tanyong na kuat, hana kuat hadis kudusi niku. "Ya ardu man khadamani fakhdimi." Allah neukhitab bak alam, bak alam, bak kayèe, bak eungkôt, bak laôt, bak ureueng neukheun, "Hai makhluk, man khadamani, soe nyang tem jaga lôn, soe nyang tem horeumat lôn, soe nyang tem peulara agama lôn, fakhdimih, dikah ka horeumat ureueng nyan." Na deuh kalon baroesa ureueng meuninggai almarhum Abu, ha? Abu Luangen, na deuh kalon di na geuundang lé Abu, ya? Pakon? Itulah Allah Taala, "Man khadamani," karena beliau neukhadam Allah. Ngon peue neukhadam Allah, na peureulèe tabantu donya Tuhan nyak teuga bacut. Kon, meukhadam agama Allah nako. Nyan agama nyan neukeubah lé Allah Taala bak lidah Nabi, Nabi ka wafeuet, sahabat ka habéh, ureueng habéh. Droeneuh nyoe sebagai penyambung, itulah khadam nako. Maka fakhdimih nako. Peue atra nyang hana jak antat, peue atra hana jak jok. Ubena rayeuk jak jok, ubena rayeuk khadam droeneuh ngon Allah nako. Geutanyoe nyang ubeuet khadam, uroe nyan, geutanyoe ubeuet khadam, uroe nyan nako. Nyang penting khadam Allah bak na, ubena rayeuk takhadam Allah, ubena rayeuk keuh dikhadam geutanyoe lé manusia. Karena manusia nyoe adalah ka neupeurintah lé Allah Taala bak alam beukhadam geutanyoe. Inilah kira-kira kesimpulan hikmah di dalam adalah mengikuti pendidikan, terutama yang menyangkut dengan pendidikan agama. Rakan lôn, karena na hal laén nyang likot teuk, hanya sekadar inoe, dan kemudian pada akhir jih, tetaplah di dalam menuntut ilmu, ikhlaslah bekerja dan ikhlaslah dalam menuntut, dan sungguh dalam ileumèe, dan bèk putôh deungon ureueng bri. Na muphom bèk putôh ureueng bri nyoe keuh? Nyoe sinar ilmu Allah. Ileumèe nyang na bak Allah Taala ngon neumè lé Nabi, nyoe adalah seutrom nyang na bak pabrik lampu. Bak meusén lampu di sigura-gura nyoe. Hideh meusén nyoe ho hu nyoe. Haleuh hideh meusén keunoe hu bèk pakèk instalasi, bèk meusén kawat, ék hu. Meusén udép, bola udép, kawat bèk na. Hu? Nyan peue tanyoe? Bola pakèk, kawat jaga bèk putôh. Jaga kawat bèk korsleting nyoe. Meunyoe rhot nyang kayèe, teujakoh nyoe. Jadi, instalasi itulah kabel nyoe. Instalasi iman dan agama adalah inilah guru-guru nyoe. Allah Taala po jih. Kemudian neujok lé Allah Taala melalui Nabi. Nyoe sudah instalasi, trafo rayeuk nyoe. Neujok lom keu sahabat, trafo beuet, trafo beuet, trafo beuet, trafo beuet, sampai trafo ték nyoe, jeuet keu bola 110 nyoe, jeuet meukat kacang nyoe. Padahai cok apui ka bak trajih jih nyoe. Meunyoe langsong pakèk, hana pakèk trafo beuet 110, hai trin bola meukat kacang, angoh sigalap nyoe. Meunyoe ingin pakèk bak 110, bloe trafo laén, peutreun daripada 220, iteurimong lé 110, udép bola 110. Bola 110 tapeudép bak 220, hai theun. Bola 220 tapakèk bak 110, hai deh hu nyoe. Jadi meunyoe nan bèk pike lé gata nyoe bola lôn bakri, galon bola lé. Ubena rayeuk bola, nyan keuh ubena taikat nyoe. Meunyoe bola chik that, ikat bak 220. Chik that bola lom, ikat bak rayeuk lom. Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Ahmad bin Hambal, nyoe bola rayeuk nyoe. Volt kon 220, watèe lom, maka ikat langsong bak kabel keudeh. Ikat langsong bak ayat ngon hadis. Geutanyoe ka kabel ubit, payah bloe trafo laén lom teungku, bak na Rasulullah. Aneuk nyang itreun lom bacut teuk, kabel laén, beuna sahabat. Itreun lom bacut laén. Jadi guru-guru nyang na di sinoe, nyoe trafo teungku. Pakon ték that guru, bola ubit that wat keuh. Meunyoe raya that wat, hase, adak meudeh beumeunan mandum pakri. Sama-sama beuet, Abu Syik puléh sama beuet. Keupeue raya that bola sama beuet, peunan apui, bola hai theun nyoe. Bi keupeugah na muphom bak tanyoe nyoe. Jadi pakri cit, inilah perimbangan antara masuk dan antara teubiet. Mudah-mudahan penyampaian lôn tuan sampaikan nyoe jeuet keu bahan keupada droe mandum, karena nyoe adalah kenyataan di dalam penghidupan keseharian, dan mudah-mudahan neutap dalam pengajian dan dalam menuntut, pada akhirnya, insya Allah dengan ikhlas até, ubé-bé nyang meuteumé di Allah Taala neupeugét, ngon tajaga bék teuganggu korsleting kawat. Muphom korsleting kawat nyoe? Thon nyoe woe jak meukawen, ka na limong droe miet meusigoe hana leumah keunoe bak mi. Nyoe meukreh kawat ngon bola nyoe. Ha, hu. Pulang nyang pakat koh nyoe. Leubeh lom han hu nyoe. Kawat bék putôh nyoe. Jangankan putôh, bék sampai itreun jameun kayèe ateueh kawat. Meupéh-péh jameun kayèe, sabeueng kawat peunan, sabeueng kayèe ngon kawat, hu-hu lén bola i rumoh nyoe. Normal nyoe. Ubé na hu, ubé na hu bola? Ubé na wat nyoe, peue pike rayeuk nyoe. Bola limong wat, beuhu wé bola jalan. Hana mungken nyoe. Jadi ubé na hu, ubé na wat, nyoe ubé na hu. Alah, ilôn ubit that hu bakri. Bola ubit. Jih rayeuk that hu lagak, bola rayeuk nyoe. Kedua-dua itu manfaat nyang ipeugah lé awak peugah bola nyoe. Bola ubit bak pakai. Nyang 5 wat pat geuboh? Lam kama. Bola nyang 100 wat pat pasang? Bak jalan. Teucok 100 teupasang lam kama, teungeut teuh. Ha, teungeut teungku. Teucok 5 wat teupasang bak jalan, peungeuh. Ha, teungku bék pike, gobnyan bék raya bola, rayeuk bola teungku. Rayeuk bola, rayeuk peungeuh teungku. Geutanyoe ubit bola, ubit peungeuh, nyang penting na hu. Mugreb hu sampai singoh beungoh, itu nyang biasa kheun beureukat. Tapi pasang phon ubé raya hu singoh beungoh ka meulieb-lieb teungku. Meunyoe teungoh lam dayah memang unggul satu-satu. Ada troh lam gampông hana yum teungku. Nyoe kira-kira hana beureukat hu teungku. Pakon hana beureukat hu? Adakala kon seutrom dra wajih, adakala na korsleting kawat teungku. Nyoe lam dayah leubeh sa. Alèh nyan deh lheueh hana lé dayah bakri, dia meuikot ngon abu, tukang ujan dan tukang memang hana puhi abu. Nyoe ka teupèh kawat kira-kira ngon bola. Han hu lé teungku. Inilah nyang kira-kira harapan lôn tuan kepada gata nyoe sebagai aneuk. Semoga ileumèe ubé nyang meurumpok beuneupeubeurekat lé Allah Taala, dan salah satu daripada beureukat amai lagèe nyang ka jeuet, Dan nyang keudua adalah hira dan hormat ureuëng bri iéleumé bak geutanyoe. Meunyoe dai patah geuurot jeuet plueng buet bola lom, padit treb teuingat keu ureuëng urot. Tieb thon pakat jak kan? Thon tajak, tajak bak ureuëng urot nyan. Dan hana geuurot gobnyan deuh ikoh ki inoe. Sampai teuingat, datang nyang teuingat, dan bukan gobnyan urot patah, dan bukan gobnyan urot hana ki. Até geuurot dumnoe ka jeuet keu ureuëng hana teuingat meuthon pih niko. Kadang-kadang soe teupeu teuk meurumpok ngon nyang ureuëng teunang niko. Geutanyoe jeuet keu ureuëng teunang niko. Meunyoe sithon sigoe tajak keunoe bak mi padit habéh nyan. Bék cok jarak that keudeh raya. Hinoe, hinoe lam Aceh nyan. Meureutoh habéh péng. Meunyoe geutanyoe ka jeuet keu ureuëng dakwah, ka jeuet keu ureuëng podium, padit goe jiundang khutubah ka seb ngon jak bak mi sithon sigoe nyan. Sigoe jak khutubah sagai meureutoh niko. Man sithon kon sigoe jak khutubah niko. Meunyoe takheun sibuleuen sigoe na 12 goe jih niko. Pulang nyang sibuleuen peuet goe niko. Jadi sigoe keubah ngon jak bak gurée nyang laén pajoh nyoe niko. Meunan cit droe teuh hana padum, troh gampông jeuet keu mi, mi keunoe, mi keudeh, mi keudeh. Bandum-bandum nyang kira-kira keubah keu mi mantong sigoe ngon jak keunoe, nyang laén pakai nyaman. Bék kira-kira tuwoe hana meudiyeueng piléh keunoe niko. Ha, nyoe sama dengan ka kapasiti kawan. Nyoe salah satu daripada keu lam iéleumé agama, beureukat iéleumé deungon teunang até ureuëng bri iéleumé. Demikian penyampaian lôn tuan, leubeh kureueng tuan lakée meu'ah, dan akhirnya, enoe mantong bék lé salam jai that. Hana lé, hana lé, hana lé mat jaroe, ka jeuet deungoe mat jaroe, tabaca doa nyang terakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nadhim ahwalana wa hassin af'alana wa khallisna min alamil faqri wa dhulli wa a'simna minal bala'i wal waba wa min syururil a'da'i wasyayatin wan nafsil ammarati bisu'i ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa nas'aluka rizqan thayyiba wa nas'aluka amalan mutaqabbala. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil hal bihaulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.